Хӕмыц ус куыд ракуырдта. Нартыл фыдыстонг аз скодта, цы бахордтаиккой, уый сын нал уыди. Цуаны хӕтыдысты ӕмӕ сырдты фыдӕй сӕ цардыуаг ӕрвыстой. Хӕмыц чи уыди, уый сын райдыдта бур фӕсалӕй бур сӕгуыттӕ хӕссын, ууыл дӕр сӕ нӕ ныууагъта, фӕлӕ сын райдыдта хуыскъ адагӕй хуыскъ хъуазтӕ хӕссын. Ууыл дӕр та сӕ нӕ ныууагъта, фӕлӕ сын сау хохы сӕрӕй райдыдта хӕссын сау зымтӕ уӕргътӕ-уӕргътӕй. Уӕд та дын иу бон цуаны ацыди Хӕмыц ӕмӕ маргъ ахстмӕ не рыййӕфта, сырды мыггаг та йӕ цӕстӕй дӕр нӕ федта суанг изӕры онг. Изӕры кӕсы ӕмӕ дын иу ӕрдузыл цъӕх кӕрдӕгыл хизы сагты дзуг. Се хсӕн иу дынджыр урссаг. Хуыцау мын радта, зӕгъгӕ дын урссагмӕ ныхъхъавыди Хӕмыц. А ныр фехсон куыд загъта, афтӕ кӕмттӕ ныссардтой. Сӕгтӕ фӕпырх сты, фӕлӕ урссаг йӕ бынатӕй нал сызмӕлыд. Дис бафтыд Хӕмыцыл, мигъ дӕр куы никуы ис, уӕд арвы цӕф дӕр куыд уыдаид. Ӕндӕр исчи амара ӕмӕ адӕймаг змӕлӕг дӕр куы никуыцӕй зыны. Уалынджы хъӕдбынӕй иу гыццыл лӕппу фӕзынди, саджы мардмӕ бауади, сӕргӕвста йӕ ӕмӕ йӕ стигъын райдыдта. Йӕ иу фарс ын куы астыгъта, уӕд Хӕмыц йӕхинымӕры дзуры: «Додой дӕ къона нӕ кӕны, иннӕ фарсмӕ дӕ дын ӕй чи афӕлдахдзӕн? Кӕд Хуыцауы фӕнда, уӕд сырды мард мӕхицӕн зайдзӕнис». Фӕлӕ кӕсы, ӕмӕ лӕппу сырды мард гӕлӕбуйау фӕфӕлдӕхта. Ай бӕллӕхы гуырд цыдӕр у, загъта Хӕмыц ӕмӕ къӕцӕлтӕ рамбырд кодта, ныццыдис лӕппумӕ, йӕ сырды мардыл ын цуаноны ӕгъдаумӕ гӕсгӕ къӕцӕлтӕ бакалдта ӕмӕ йӕм дзуры: О, бирӕ дын дӕтта Хуыцау! Кӕй нын дӕтта, уый нын иумӕ дӕттӕд, дзуапп ын радта лӕппу. Йӕхӕдӕг йӕ нымӕт атымбылтӕ кодта ӕмӕ дзуры Хӕмыцмӕ: Бадгӕ мӕм скӕн, хорз уазӕг! Нӕ фӕкӕсон дӕм, кӕннод дын иунӕгӕй зын уыдзӕни, зӕгъы Хӕмыц. Мӕхӕдӕг цӕфснайон уый Хуыцау куы раттид, загъта лӕппу, февнӕлдта саджы мардмӕ, аккой йӕ кодта ӕмӕ йӕ уайтагъд бӕласы цонгыл ацауыгъта. Арт андзӕрста, фыдты дзӕбӕхтӕй цыппар охсджы айдзаг кодта ӕмӕ сӕ афизонӕг кодта. Ӕвӕццӕгӕн ма йын ӕмбал ис, уый йеддӕмӕ уыйбӕрц физонӕг цӕмӕн кӕны, хъуыды кӕны Хӕмыц. Фӕлӕ дзы лӕппу дыууӕ Хӕмыцы раз ӕрӕвӕрдта, дыууӕ та йӕхи раз. Лӕппу уайтагъд дыууӕ уӕхсчыдзаг физонӕг ахордта, Хӕмыцы иунӕг уӕхсчыдзаг дӕр нал фӕци. Хӕргӕ цӕуыннӕ кӕныс, дзуры лӕппу Хӕмыцмӕ, куыд тагъд афсӕстӕ, ӕмӕ ӕртыккаг уӕхст дӕр йӕхимӕ ӕрбайста ӕмӕ уый дӕр ахордта. Стыр дистӕ кӕны Хӕмыц, цы бирӕ хӕры, зӕгъгӕ, ай хуымӕтӕджы гуырд нӕу, зӕгъы йӕхинымӕры. Бон ӕрбацъӕх ис. Лӕппу дзуры Хӕмыцмӕ, кӕрӕдзи куы нӕ бафӕлварӕм, уӕд нын ӕндӕр амал нӕй. Куыд бафӕлварӕм, бафарста Хӕмыц. Цуан азилӕм, зӕгъы лӕппу. Азилӕм, зӕгъгӕ, фӕкодта Хӕмыц. Ацыдысты иу стыр коммӕ, сырд арӕх кӕм уыд, ахӕм коммӕ. Лӕппу дзуры, сурӕг лӕууыс ӕви комгӕс? Ӕз сурӕгӕн цы бакӕндзынӕн, фӕлтау комгӕс ныллӕудзынӕн, зӕгъы Хӕмыц. Лӕппу иу тигъыл ссыди, иннӕрдӕм ӕрзылди ӕмӕ уарийы уаст цӕргӕсы цъӕхахст ныккодта. Кӕмдӕриддӕр сырды мыггаг уыди, иууылдӕр ныкъкъорд сты ӕмӕ ӕрлыгъдысты Хӕмыцыл. Ницы сарӕхст Хӕмыц. Сырдтӕ иууылдӕр афардӕг сты. Лӕппу куы рцыди, уӕд фӕрсы, цы фесты мӕ сырдтӕ? Мӕныл ӕппындӕр сырд не рцыд, дзуапп ын радта Хӕмыц. Лӕппуйӕн хъыг куыннӕ уыдаиккой Хӕмыцы ныхӕстӕ, фӕлӕ ницы сдзырдта. Ӕнцад бад уӕдӕ ӕмӕ мӕ ныр мӕхи бар бауадз, зӕгъгӕ, фӕкодта лӕппу ӕмӕ араст ис фӕстӕмӕ. Хъӕр нал, фӕлӕ сырдты цӕгъдгӕ рацыд. Амардта 100 ӕмӕ 300 сырды. Ӕрӕмбырд сӕ кодта ӕмӕ сӕ ӕртӕ дихы кӕнын байдыдта. Хӕмыц дис кӕны, дыууӕ мбал йеддӕмӕ куы нӕ стӕм, уӕд сӕ ӕртӕ дихы цӕмӕн кӕны? Ӕвӕццӕгӕн, йӕхицӕн дыууӕ хайы айсынмӕ хъавы. Ӕмӕ уый та куыд хъуамӕ уа? Ацал-ауал азы фӕцардтӕн, фӕцыдтӕн цуӕнтты, фӕхӕтыдтӕн хӕцӕнты ӕмӕ мыл ахӕм ӕфхӕрд никуыма ӕрцыди. Хӕйттӕгонд куы фӕци лӕппу, уӕд дзуры Хӕмыцмӕ: Рацу ӕмӕ айс дӕ хистӕрӕггаг. Хӕмыц ӕрбацыд ӕмӕ айста хистӕрӕггаг. Ноджы та йӕм дзуры: Ныр та ӕмбалы хай айс. Хӕмыц та ӕмбалы хай дӕр айста. Уый фӕстӕ лӕппу хӕрзбон загъта Хӕмыцӕн, йӕ хай йе ккой баппӕрста, хуымӕллӕджы цъупп куыд баппарай, афтӕ, ӕмӕ араст ис сӕхимӕ. Хӕмыц цин куыннӕ кодтаид, мӕ фӕндаг хорз фӕци, зӕгъгӕ, ныхъхъӕр кодта Нартмӕ, Тулӕг кӕмӕ ис, уый тулӕджимӕ рацӕуӕд, бадӕн кӕмӕ ис, уый бадӕнимӕ рацӕуӕд, уыдон кӕмӕ не сты, уый та фистӕгӕй ӕмӕ ахӕссут уӕхицӕн сырдты мӕрдтӕ. Нарт ныххӕррӕтт кодтой ӕмӕ ӕфснайдтой сырдты мӕрдтӕ сӕхимӕ. Хӕмыц чысыл куы ауади сӕхирдӕм, уӕд ӕрсагъӕс кодта. Ныр мӕ нарт куы фӕрсой, де мбал чи уыд, зӕгъгӕ, уӕд сын цы зӕгъдзынӕн? Фӕстӕмӕ раздӕхтис ӕмӕ лӕппуйы сурынтӕ байдыдта. Лӕппу куы ауыдта Хӕмыцы, уӕд йе ргом ӕрӕвӕрдта ӕмӕ ӕрлӕууыди. Ӕрбаййӕфта йӕ Хӕмыц. Лӕппу йӕ фӕрсы, цы кӕныс, цы дӕ ферох ис? Хӕмыц зӕгъы, ныппар мын, чи дӕ, кӕмӕй дӕ, уымӕй дӕ кӕй нӕ бафарстон, уый. Ӕз дӕн, зӕгъгӕ, загъта гыццыл лӕг Донбеттыртӕй равзӕргӕ. Мӕ мыггаг Бӕсентӕй цӕрӕм зӕххы бын. Уӕдӕ ма дын иу ныхас зӕгъын. Чысыл уӕвгӕйӕ ахӕм хъаруджын чи у, уыдонӕй мӕстӕггаг куы уаид, уый мӕ фӕнды. Хорз уаид, мах дӕр фӕнды Нартимӕ хӕстӕджиуӕг куы кӕниккам, уый. Фӕлӕ хъуыддаг афтӕ у, мах стӕм кӕрзмаст, цыбырхъуыр лыстӕг мыггаг. Нӕ бӕрзӕнд у дыууӕ уыдисны, нӕ уӕргъ та уымӕй къаддӕр. Тых ӕмӕ нӕ лӕджыхъӕдӕй ӕвзарын нӕ хъӕуы. Ис мын иу хо ӕмӕ дын ӕй бӕргӕ раттиккам, фӕлӕ сымах стут фидисгӕнӕг, мах та фидисӕй рынчын кӕнӕм, уайдзӕфӕй мӕлгӕ. Тӕрсын йӕ бавӕрын дӕ бон куы нӕ бауа. Дӕтгӕ мын ӕй ракӕнут, йӕ бавӕрын ме вджид, загъта Хӕмыц. Хорз уӕдӕ сразы ис лӕппу ӕмӕ йын ӕмгъуыд снысан кодта, уӕд нӕм-иу фӕзынут, зӕгъгӕ. Сӕ кӕрӕдзийӕн хӕрзбон загътой, Быцены фырт йӕ сырдты мӕрдтӕ айста ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ фӕндаггӕнгӕ араст и. Хӕмыц дӕр ссыди Нартмӕ ӕмӕ йӕ хъуыддаг радзырдта. Ӕмгъуыды бон куы рхӕццӕ ис, уӕд Хӕмыц Нарты хӕрзӕджыты рамбырд кодта ӕмӕ араст сты Быцентӕм чындзхӕссӕг. Сӕ бӕхтӕй куыд ӕрхызтысты, афтӕ сӕм Быценты фӕсивӕд мӕлдзыджыты губаччы бынӕй сгӕппытӕ кодтой, сӕ нымӕттӕ, сӕ гӕрзтӕ сын айстой ӕмӕ сӕ зӕххы бынмӕ ныххастой. Уый фӕстӕ сын дуар сыгом кодтой ӕмӕ сын сӕ бӕхтӕ дӕр сӕхи дӕр уырдӕм ныккодтой. Хӕрд ӕмӕ нозт куыннӕ сцӕттӕ кодтаиккой ӕмӕ сӕ уазджытыл куыннӕ бацин кодтаиккой Быцентӕ. Сослан къухылхӕцӕг уыди, ӕмӕ иуафон бар ракуырдта мӕ хойы фенон, зӕгъгӕ. Рацыдис уатмӕ, ӕмӕ йӕм уым амӕй-ай рӕсугъддӕр чызджытӕ рӕнхъ лӕууынц. Арфӕ сын ракодта Сослан, стӕй фӕрсы: Адонӕй мӕ хо кӕцы у? Адонӕй ничи у, зӕгъгӕ, загътой Сосланӕн, дӕ хо уартӕ уаты хуысгӕ кӕны. Хъазгӕ мӕ кӕнут, дзуры сӕм Сослан, фӕлӕ дзы мӕ чындз чи у ацы чызджытӕй, уый мын зӕгъут. Мӕнӕ дӕ чындз, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕм гобӕтты хсӕнӕй хӕфс рахастой. Исдугмӕ хъазын ӕнхъӕл уыд Сослан, фӕлӕ йӕ куы баууӕндын кодтой сӕ чындзыл ӕцӕг хӕфсыцъар ис, зӕгъгӕ, ууыл, уӕд ӕддӕмӕ рауади ӕмӕ йе мбӕлттӕм хъӕрӕй дзуры. Хӕмыц нырмӕ дӕр ӕнӕусӕй уымӕн баззади ӕмӕ хынджылӕггаг уыди. Ныр Нарты хӕрзӕджыты дӕр фӕхудинаг кодта. Алчи уӕ йӕ бӕхыл сбадӕд ӕмӕ цом нӕ хӕдзӕрттӕм. Нарты чындзхӕсджытӕ сӕхимӕ араст сты. Хӕмыц баззад се ппӕт фӕстӕ. Быцентӕ бавдӕлдысты ӕмӕ йын йӕ саргъы къуыдырӕй ӕфтаугӕты хсӕн сӕвӕрдтой уыцы хӕфсы. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕнкъардӕй рараст кодта Хӕмыц сӕхимӕ. Ӕрхӕццӕ ис, йӕ бӕх бафснайдта, йӕ саргъ сӕргуыбыр ӕмӕ уӕнтӕхъилӕй агъуыстмӕ бахаста, къуыммӕ йӕ баппӕрста ӕмӕ мӕстӕлгъӕдӕй йӕ сынтӕджы бафӕлдӕхт. Куы бафынӕй ис Хӕмыц, уӕд хӕфсаргъӕй раласти ӕмӕ фестадис чызг. Арвы рухс зӕххы фидауц ахӕм чызг. Йӕ дзыккутӕ йе уӕхсчытыл ӕрпырх сты ӕмӕ фатхъултӕм хӕццӕ кодтой. Сӕ рухсӕй агъуыст ныррухс ис, цыма йӕ цары хур февзӕрди, уыйау. Хӕмыц фехъал ис ӕмӕ дзуры чызгмӕ: Цы зӕд, цы дуаг дӕ? Зӕд дӕр нӕ дӕн ӕмӕ дуаг дӕр, фӕлӕ дӕн Быцентӕй цы чызджы ракуырдтай, уый. Бон мын хӕфсы цъарӕй раласӕн нӕй, ӕхсӕв хӕфсы цъары фӕлӕууӕн. Уӕд ӕрхуыз дӕ хуыссӕны. Ӕз хуысгӕ нӕ ныккӕндзынӕн, дзуры чызг. Фӕлӕ ма равдис, дӕ лӕппуйӕ дӕ зӕронды бонмӕ усгуры дзаумайӕ цы барӕвдз кодтай ӕмӕ дӕм цы ис, уый. Хӕмыц йӕ хуыссӕнӕй фестад ӕмӕ йӕ чырыны дуар байгом кодта. Куыннӕ разындаид Хӕмыцы чырыны хъуымацы дзӕбӕх ӕмӕ тыны дзӕбӕх, йӕ лӕппуйы бонтӕй фӕстӕмӕ цы фембырд кодта, уый. Чызг хӕсгард райста ӕмӕ кӕрдынмӕ февнӕлдта, ӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонмӕ сӕдӕлӕгӕн къахӕй къухмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы фӕлыстӕй, уыдон кӕрдгӕ дӕр ӕмӕ хуыйгӕ дӕр бакодта. Дыккаг ӕхсӕв дӕр та афтӕ. Дыууӕ сӕдӕлӕджы фӕлыст куы сцӕттӕ кодта, уӕд зӕгъы Хӕмыцӕн: Ныр бавдӕл ӕмӕ сӕ Нартӕн байуар, сӕ хуыздӕртӕ чи куыд мӕгуырдӕр у, афтӕ. Нал уыдзӕн, зӕгъгӕ, уымӕй ма тӕрс. Ӕз цӕмӕ бавналон, уымӕн сӕвидийӕн нӕй. Куыд ын загъта чызг, афтӕ бакодта Хӕмыц. Ӕмӕ дис кодтой Нарт, Хӕмыцӕн уыцы дарӕс кӕм уыди, зӕгъгӕ.